Ja som najkrajší darček dostal na Vianoce kotleba. Ty si mi splnil môj sen dneska. Najkrajší darček Vianocám som dostal. Žena mi nemusí nič kúpiť, ja už mám najkrajší darček. 4 roky kotleba, bye bye, 4 roky a 4 mesiace. Okresný súd ti dal kapučíno. Cigán ti dal. Už som ti raz poslal také veľké černé péle, som ti poslal. A teraz si budeš užívať tam Leopoldove. Tam ti dajú, neboj sa. Naša légia, rómska čata ti dá. Uvidíš, jak budú na teba nastavení, tak. Ty tam budeš speváčka, Whitney Houston budeš tancovať, budeš robiť promenády tam. Budeš Whitney Houston, budeš spievať našu rómskú hymnu. Dželem, dželem, drugo nedromenca, hej, de maladile, šukare romenca, jaj, romale.